อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านที่เคารพครับ Penonton yang dihormati sekalian, sambung kelik di dale ruange kito Keda Kopi Datuk Noh. Melalui di stesen TV Jala, tiap-tiap hari Rabu waktu je pukul 10 hingga sampai pukul 11. Dan hari ni jugok, ruange kito nok bowok bare untuk jadi pikire dan pedoh pado penonton yang dihormati sekalian. Ya. Sekejap saja kita mari berjumpa dengan upacara apa di dalam ruange kita Keda Kopi Benoh hari ni. วันนี้ชายแดนใต้เราดีขึ้นแล้ว ฉันเชื่อความสันติสุขเกิดได้แน่นอน วันนี้ออกมาขายของ แต่ก่อนกลัว เดี๋ยวนี้ไม่กลัวแล้ว ดีครับ ไม่เครียด ไม่กังวล ขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับ วันนี้เรากล้าออกจากบ้าน ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว Ya, penonton yang dihormati sekalian, boleh kata nasib baik hari ni kita mari berjumpa dengan dua saudara supaya nak mari bagi tahu kepada penonton yang diikuti semua tu boleh tahu kata apakan cara-cara satu projek yang terpenting sekali. Lepas tu projek ni bermakna kata untuk di tiga wilayah sepadan selatan Thai ni supaya nak bawa carakan aman dan damai di tempat kita. Ya, baik, tak rugikan masa, kita mari jumpa dengan saudara kita yang terpenting, jemputan daripada kedai kopi kita hari ni. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar, Chan? Khabar baik. Alhamdulillah. Lamo tak jumpa dengan Chan. Duk kat mano ni? Ambo ni deh. Ya. Asal mulo-mulo mi duk di Soboto. Ha, duk jumpa dengan Chan. Duk di Soboto ni 4 tahun. Ya. Pah dale poso 54 deh. Gi ช่วยราชการ di Bangkok lah, di กระทรวงศึกษาธิการ deh. Ya, ya. Pah gi duk di nu tu jadi kijo hok ราชการ tu di กระทรวงศึกษาธิการ. Tapi hok sungguh-sungguh tu gi jadi หัวหน้าสำนักงานโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้. Ya. Pah di โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ tu wak gapo? Yo mari di otok hok พลเอกเปรม ติณสูลาน. Ha tu. Bermakna kata, ha tu dia untuk sebelah selatan Thai. Ha, ya, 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 semua, semua. Acan asal di mano tempat? Asal. Ambo ni. Ya. Asal Way Tibo. Tepa, Tepa. Tepa, ya, ya. Oh. Biaso ngaji di Pondok Aziz Sathan. Aziz Sathan di Patani. Ya, ya, ya. Hok Nabdo lah. Oh. Boleh tok tu ajar Quran situ. Oh. Ya, ni ambo haluh-haluh. Ya, kecik-kecik. Pah, kecik-kecik tu. Pah mari ngaji ม.ศ. 4 ม.ศ. 5 di คณราษฎร. Oh, ศิษย์เก่า จบคณราษฎร. ศิษย์เก่า ด้วยกัน Ya, ya, Babo deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, apa khabar, Babo? Alhamdulillah. Alhamdulillah, ya. Mari itu jumpa saruk kat mano deh? Saruk sebab ambo sendiri pun biasa jadi เยาวชน hok สานใจไทยสู่ใจใต้. Oh, dari kerongkah kita nak pada hari ni untuk penonton yang dihormat. Lepas tu, lama mano duk? Asal di Rumah saya ni asal di Kampung Nak Kuing. Nak Kuing. Salamai, อำเภอตากใบ. Oh. Lepas tu masa dulu duk mengaji di Pondok Beneng Ramoh dia panggil. Ya. Pondok Babo Mang. Boleh kata panggil babo dah hari ni sepatut teh penonton yang dihormati sila tengok air muka, tengok apa sebenarnya kita panggil babo tu orang berumur sikit. Ya, ya. Umur 50, umur 40 orang panggil babo. Tetapi kita tengok dengan air muka ni, umur dah banyak mano lah ni? Lah ni tu lebih kurang 29. 29 tahun. Muda sangat. Tapi bukan kata apa tu dak, nak bagi penonton boleh tahu kata babo segi kita nak panggil babo tu, peringkat babo tu ya องค์ความรู้. Ya, ya, ya. Ya, segi boleh kata ilmu daripada segi nak bawa cara kan nak mari bina nge daripada segi agama Islam kita tu, ya sepatut teh boleh panggil babo ya. Lepas tu lama mana masuk dalam kerongkan projek? Kerongkan tu lebih kurang 5 tahun dululah. Di nama kerongkan? Masuk tu kerongkan สานใจไทยสู่ใจใต้. สานใจไทยสู่ใจใต้. Kalau balik bahasa Melayu kata, hubungan. Ya. Sehati-hati. Sehati-hati. Sehati-hati supaya untuk Selate Thai. Selate Thai. Allah. Ya, alhamdulillah. Ni, ความหมาย dio tu, Allah, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Ya. Lepah tu denge upacaro dio tu deh, sepatut denge atau เหมาะสม di segi nok mari bino nge atau nok tulung nge di sebeloh Selate Thai setaro mano tu? Jadi maso gi tu buleh banyok perkaro. Satunyo pengalame yang paling penting. Ya. Ya, sebab maso kito gi pun kito buleh jadi ประธาน, buleh jadi ketuo pado maso tu. Dan kito buleh ambik suasano keduduke ore Isle di sano, di atah nu. Sebab sayo gi duduk di Pathum Thani. Mako gi duduk di situ ni, Allah, alhamdulillah, buleh tahu วัฒนธรรม caro duduk jadi perbezae denge kito. Ya. Dan kito sendiri buleh gi ambik wai guno di atah dale kapung kito. Ya, dio budayo buleh kato di tepak-tepak dio tok samo. Tok samo. Tapi sebelum dulu kito mari minum air lu, Pak. Ya, ya, ya. Ya. Minum air, kito kopi. Tok minum air tok leh, keno minum air. Ya, ya, buleh, buleh. Nok minum apo, Baba? Ambo Milo. Milo, Milo, ya. Tak ado. Kito teh lah. Ikutlah ado gapo tu. Ikut kopi O tak apo. Kopi O. Lepah tu กลับมาทางอาจารย์นิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความเป็นมาจริงๆ ในโครงการนี้ ทำไมถึงมองว่าน่าจะต้องมาจัดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะในช่วงขณะนี้ Sebab โครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้นะครับ ต้นคิดคือ พลเอก Prem lah. Dio ore rumoh kito, ore segoro ni. Yo jadi biaso jadi นายก jadi ก่อนจะได้เป็นนายกเนี่ย yo biaso jadi แม่ทัพ tapi buke แม่ทัพ rumoh kito, gi แม่ทัพที่อีสาน สมัยที่คอมมิวนิสต์ yo เยอะแยะมากมาย Yo ใช้แนวคิดปราบปรามคอมมิวนิสต์โดยใช้คำสั่งที่ 66/23 สมัย yo เป็นนายกเนี่ย แล้วก็ปราบปรามคอมมิวนิสต์ให้ยุติบทบาทลงในประเทศไทยได้ Sebabnyo dio perasae dio ore Selate Thai, ore kapung kito. Walau mano tinggal di kapung lamo mano pun, dio perasae di kapung situ. Dio pehe, เข้าใจ. Ya, dio pehe, lepah tu dio napok kato apo kato nok uka masalah. Apo jadi masalah, อะไรที่เป็นปัญหา ที่เป็นปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย Pah yo เล็งเห็น lagu ni ในฐานะที่มีประสบการณ์ yo ก็มอบหมายให้มูลนิธิ dio ni, dio tengok มูลนิธิ tigo มูลนิธิ มูลนิธิรัฐบุรุษ พลเอก เปรม ติณสูลานนท์ มูลนิธิรักเมืองไทย แล้วก็มูลนิธิพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ Tigo มูลนิธิ เนี่ย dio รวบรวมบุคคลมาทำงานดำเนินการโครงการเนี้ย ทั้งบุคคลทั้งงบประมาณ ใช้เงินของมูลนิธินะ ไม่ใช่เงินของรัฐบาล แล้ว semua นี้ การจัดการ semua นี้ไม่ใช่เป็นในนามทางราชการ เป็นภาคประชาชน เป็นภาคเอกชนที่รวมงบประมาณ เพื่อที่จะร่วมแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ itu. Ni untuk Selate Thai. Ya, ya. Di tepak lain, selate lain, di tepak-tepak juruh lain di negaro Thai ado tak? Tak ado. ภาคอื่น Tak ado. Untuk Selate Thai, supayo apo nok mari bino nge atau apo berlaku, apokah masalah hok kito duk berlaku di tepak kito di suasano nok beri seneng ni, aman dan damai. Dan pikir daripado babo buleh kato napok ko setaro mano hok ceroh di projek dio tok sakni tu. Buleh kato ko babo masuk, buleh campur. Bagi sayonyo buleh benar lah. Sebab satunyo bilo budok yang kelik daripado โครงการ ni, kebanyoke buleh jadi ผู้นำ. Buleh jadi ผู้นำ. Buleh jadi ketuo bagi ore. Dan dio pana caro pimpin sebab dale โครงการ ni ado penuh. Dio ado denge caro-caro dio. Tepak kursus, tepak dio buat bagi kursus. Dio wak gi situ, wak gi sini. Dio ambik budok gi kecek depe. Budok hok tok biaso kecek depe ore besa, tubik kecek depe. Bilo kelik rumoh, jadi kesenange. Jadi pengalame dio buleh terimo daripado tepak kursus. Ya, ya. Bagus. Ya. Lepah tu, pado tu buleh kato lepah pado terimo โครงการ tu, babo ambik, dapak daripado tepak kursus mari berguno di segi mano hok tok samo hok kito buleh kato, di tepak kito ni dio semace di tepak dio tok samo, tetapi babo nok ambik baik untuk di sini apo kan. Jadi hok maso sayo gi, maso tu tengoh duk ngaji lagi. Lepah tu bilo ambo kelik di rumoh tu, kelik duk pondok tu, jadi sayo ni buleh jadi ketuo, buleh jago budok-budok. Daripado pengalame betul-betul tu kito buleh jago dan kito buleh royak kato di sano ore Isle di sano mace ni caro dio duduk dio, caro ibadat dio. Tok supo, perbezae tu banyok. Ya, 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 ya. Jadi ado banyok perbezae. Jadi satu ilmu pulok kito buleh royak kepado adik-adik. Lebih lagi la ni, ambo gi duk pondok di Pulau Kapah ni, Allah, alhamdulillah. Buleh duk bawok. Dan ambo sendiri buleh hata budok pulok gi. Alhamdulillah. Ya. Pah budok lo ni hok babo hata gi deh. Jadi ประธาน pulo doh. Oh. Ha, babo pilih ผู้นำ sungguh. Boleh jadi pemimpin di segi ya, ya. Run ni, run ล่าสุด ni. Alhamdulillah. รุ่นที่ 26. Yo bermulo tahun mano tanyo? Bermulo dale โครงการ 10 ปีที่แล้ว ปี 2548. Tu รุ่นแรก lah. Pah yo wak mai 10 tahun doh. Ni run ni hok duk bako lo ni ni, gi duk denge ครอบครัวอุปถัมภ์ lo ni deh. Boleh satu version, satu run tu dio berapo tahun? Sebule. Gi tekoh Kuala Kato. เดือนตุลาคม denge เดือนเมษายน. Setahun deh, wak gi duo run. Serun tu 20 ore, 24, 240 ore. Sapa ajok dio bermulo hinggo sapa hari ni berapo run doh semuo? 26. 26. Ya, ya. Ni hok run lo ni ni, รุ่นที่ 26, 26. Alhamdulillah. Ya. Budok semuo doh lah, dekak 5,000 doh. Hok ผ่านโครงการ kito semuo ni. Dio untuk tigo wilayah ni? Ya, limo wilayah. Limo wilayah. Ya, ya. Dale Satun, dale Segoro, Songkhla, Patani, Yala, Narathiwat. Tapi hok Patani, Yala, Nara, kito wi banyok sikik, kuota. Kuota. Ha, hok Satun denge hok Segoro ni sikik, dio 40 ore. Ya, tapi sebab sini dio ambik limit daripado rakyat beragamo Islam. Ya, ya. Songkhla ni ambik itu daerah, ปะ อำเภอ ปะ อำเภอ Tepa, Chana, Sebayoi, Nathawi. Ya. Ha, dekat tu ya. Empat daerah saja, ya. Bermakna kata boleh, alhamdulillah, Tuhan bagi rahmat kepada di tempat-tempat tu boleh dapat teh yang segi ilmu yang baik. Ya. Mari uka masalah di tempat kito, di kampung kito, ya. Lepas tu segi saat ni anak sekolah tu, pelajar-pelajar di Pondok Babo berapo? Sekarang lah ni. Sekarang. Sekarang lah ni ado 140. 140. Laki-laki 80 ore. Ya. Perempuan tu 30. Lepas tu ado ore tuo 30 ore. Duk ya, dale tu. Alhamdulillah. Lepas tu segi ibu bapa, sokonge di โครงการ atau projek ni, hubunge Sehati-Hati ni setara mano? Allah, ibu bapa ni suko. Ya. Bilo kito royak kato anok dio ni buleh nok gi bakok. Sebut tu gi bakok, tok sebut โครงการ suko doh. Ya. Suko doh. Ya. Lepas tu sebut โครงการ pulo, Allah, dio tengok doh ผลงาน hok kito lepah mari doh tu. Jadi, jakso. Oh, jaksonyo. Sukonyo ibu bapa ni. Boleh kato beraso banggo lah. Beraso banggo. Banggo dio. Ha, sebab nok buko hati anok-anok dio ni wi napok dan wi buleh pengalame yang paling banyok. Ya. Sesiapo boleh kato ibu bapa tu tak dok lah siapo nok napok anok kito sendiri bermain jeluh di jale tak sepatut. Ya. Kalu kito rakak kito jadi berguno. Duk dale segi มีคุณค่า มีคุณภาพ. Ya. Ya. Itu bermakna kato tiap-tiap ore ibu bapa nok mace tu. Nok, nok. Ya. Ni budok semuo-semuo ni deh. Hok lepah pado โครงการ kito ni deh. Mok pok hok dio gi duduk kali ni deh. Yo hata wi ngaji. พ่อแม่อุปถัมภ์ ni, yo hata wi ngaji. Oh, ibu bapa, ore panggil ibu bapa. อุปถัมภ์. Apo? Apo? Caro lah, ibu bapa caro jadi. Oh, dio duduk sekali dale 15 hari. Yo duduk 15 hari. Sore tu deh, budok Menaro jugo, Cino. Dio gi ngaji pah mok dio, mok อุปถัมภ์ dek nu lah. Hata wi ngaji di มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์. Ya. จบธรรมศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง. Oh. Tapi di sano dio di Bakok pun baik hok ke adik tu gi berado di ibu bapa, ore panggil ibu bapa tulung อุปถัมภ์. Ya, ya. Saat ni tu deh. Ha, ya. Jadi kito pilih jugo, buke kato ikut Wi, buke, buke. Wi ผู้ว่าราชการจังหวัด 10 wilayah di Bakok ni. Ya. กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี สระบุรี นครนายก ชลบุรี สมุทรปราการ Nah, yo ให้ ผู้ว่า denge ประธานคณะกรรมการอิสลาม pilih ครอบครัวอุปถัมภ์. Budok-budok mai kito jugo wi ผู้ว่า denge ประธานกรรมการอิสลาม denge ผอ. ศช. จังหวัด pilih budok. Pilih budok. Ya, ya, ya. Tapi budok ponok ni deh, kito wi สมาคมสถาบันศึกษาปอเนาะจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นคนคัดเลือก.คัดเลือก. Ya, ya. Buke kato nok gi duk ikut se. Yo keno ado dari segi tu umoh cadange di sano tu keno siap pe deh. Yo sepenuh มีความพร้อม จะรับเด็กตรงนี้ได้ Boleh kato alhamdulillah. Lepas tu, umoh tanggo hok budok gi duk tu Isle sajo. Isle lah. Isle. Bermakna kato buleh keno napok kawase keduduke demo lain. Ya, ya. Supayo apo tu? Kito duk biaso duk umoh kito, biaso sene umoh kito, deh. Gi tengok di tepak demo lain kato apo kan upacaro kito nok ambik bawok kan segi budok, di segi budok tu lah, deh. Ya, ya. Kato nok bawok apo kan sepatut teh di sano mari berguno di tempat kito, rumoh kito. Ya. Baguh. Ya, baguh. Buleh kato selamo-lamo hok duk terletok mari banyok run, bagi Acan tahu, bagi tahu kepado penutung yang dihormati sekalian saat ni. Ya. Kalu terkedir kato ado demo beraso segi, beraso setuju di dale โครงการ ni, มีความสนใจ ผู้ปกครองอื่น ที่ลูกหลานยังไม่เข้าโครงการจะทำอย่างไร เดี๋ยวอีกสักครู่ คิดว่าท่านผู้ชมก็คงจะติดตามรายการของเรา อีกสักครู่ จะให้อาจารย์ด้วยชี้แจงว่าจะทำอย่างไร ครับ Ya, segi kato penutung yang dihormati sekalian, kalu kito tengok kato โครงการ ni antaro projek ni jadi projek yang sepatutnyo lah di anok kito, anok cucu kito di kapung, atau di dale masyarakat kito di kapung nok buleh berguno. Ya, mari uka masalah. Hok mano kato keduduke tok sene di kapung kito, ado banyok-banyok masalah maso sekare ni. Ya. Kito nok tulung mace mano? Ya. Sekejak sajo. Kito mari jupo denge Acan nok bagi tahu kato nok buat jale ni mano. Ya, ya, okey. ดีใจเหลือเกินที่คุณครูหนูมาโรงเรียนได้ทุกวันค่ะ ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกัน สันติสุขเกิดขึ้นแน่ครับ วันนี้เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ติดไฟสว่างมากๆ ใครจะทำอะไรไม่ดีก็ไม่กล้า เหมือนว่าสว่างเมืองสว่างใจ ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว Ya, sambung sekali lagi penonton yang dihormati sekalian. Saat ni kito duk kecek denge upocaro kato kito nok buat mace mano. Ya, ya. Dan nok uka masalah dan kaum mudo เยาวชน di rumoh kito, tepak kito tu nok wi berguno projek yang sepatut di rumoh kito. Saat ni kito lekak di kato nok berhubung, nok buat mace mano, Acan? Ya. Kato, kalu segi, kalu kito bagi คณะกรรมการ pilih, ya, pilih budok tu deh, ya, ya, pilih เยาวชน. Ya. Tetapi hok takdok masuk di dale terpilih. Nok buat mace mano? Kalu ibu bapok napok kan, projek ni sepatut denge anok-anok kito di, anok cucu di rumoh, ya. Ya, lagu ni. Lo ni ni lah. Mulo ni โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ tu, dio buat pilih di semuo. Wi ผู้ว่า denge กรรมการ Islam ni สัมภาษณ์ di. Ya. Pah lo ni ni, yak di setahun mulo ni dah. Dio wi สปต. kito ni lah เป็นผู้ดำเนินการรับสมัคร Ya. โดยเลขา สปต. ท่านภาณุเนี่ยเป็นประธานในการพิจารณาคัดเลือก แล้วก็ออกคำสั่งแต่งตั้งให้ผู้ว่า ให้กรรมการอิสลามนี่แหละ Tapi misal kalu เปิดประกาศรับสมัครทั่วๆ ไป ที่เป็นมุสลิม ที่อายุตั้งแต่ 15 sapa 18 tahun. Keno ngaji duk dale ponok, dale sekoloh เอกชนสอนศาสนาอิสลาม หรือsekolohมัธยมของรัฐ Dale limo cawak kito ni mai สมัคร. Pilih budok di dale sekoloh. Dale sekoloh. Kalu budok tok ngaji tok leh. Duk ponok tak apo. Duk masuk dale ponok. Dale ponok. Keno mai kuota dale ponok lah. Sebab apo, dale ใบสมัคร ni มีผู้รับรองคือผู้อำนวยการสถานศึกษา Jamin ni. Ya. ก็บาบอ หรือว่าโต๊ะครูเจ้าของปอนอกนี่เป็นผู้เซ็นรับรอง ถ้าเรียนอยู่ที่ปอนอก ถ้าเรียนอยู่โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามก็ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมของรัฐก็เหมือนกัน Ya. Tapi เด็กทั่วไปนี่เราไม่รับ เรารับเฉพาะเด็กที่กำลังศึกษาอยู่ Lalu itulah kalu segi kato ibu bapok napok ke tu deh, anok cucu pado hok mengaji, buleh kato ขาดช่วง. Ya, ขาดช่วง mengaji, dio tok samo denge mengaji samo tu. Ya. Buleh kato buleh gigih di pondok. Payoh dok babo anok cucu kito kalu omo sakat ti saat ni bagi tahu kito nok gigih? Tak payoh. Nok buat mace mano? Ponok ni kalu ke terimo belako. Okey, mace mano? Ponok. Ikut ore masuk, takdok soal kato, takdok keno sesok. Dale ponok. Demo mari nge pulut kuning jugo. Pakat masuk. Babo doa duk ponok. Ya, bermakno kato, kalu yo hok ni segi kato omo sakat ti saat ni dio omo berapo? 15. 15. 15. Sapa 18. Kalu omo tok sapa tok? Tak leh. Tak leh. Sebab apo? Sebab yo ต้องการกลุ่มเด็กที่อายุใกล้เคียงกัน Ya, ya. Buleh kato pikir budok perbuate apo dio samo nok. Hok ni so lagi kito รับทันทีคือเด็กกำพร้า Mak sayo lah kato เด็กได้รับผลกระทบจากสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ Walau mano tok masuk dale pondok pun tok apo. Tok apo. Tok apo. Kito wak gi lah. Sebab gapo ต้องการให้โยไปพบกับครอบครัวที่ตั้งใจจะดูแลอยู่แล้ว แล้วเอานี่ Terpenting bagus sekali. Ha, ya. Anok jate, ha, ya, ya, anok ibu, bapok tu boleh kato ado tiponge daripado berlaku hal di tempat kito, hak tu terpenting sekali tu lah. Ya, ya. Kato boleh tulunge daripado bagi kerajae kito. Sok betul. Ya, ya. Ya. Lepah tu, segi lain lagi? Segi หนทางอื่น ก็น่าจะมีหนทางแบบนี้ ถ้าว่ายังไง ถ้าว่าสนใจ sungguh-sungguh โทรมาดี Benu kito. Royak kato ni lah. Anok amo ni duk สนใจ nok masuk sekali. Lah, royak Benu. Lah mano, lah mano ambo napok benar projek ni. Ya, ya, ya. Napok benar เห็นด้วย อยากจะให้ลูกเข้ามาในโครงการ อายุอยู่ในเกณฑ์พอดี Masuk kedai kopi, tak apa. Telepon masuk kedai kopi tu. Royak, tapi gi ผ่านสัมภาษณ์ lah. Ya. Sebab apo? Sebab kito gi ประชาสัมพันธ์ barangkali tok sapa budok. Tapi bo tengok kedai kopi kito hari ni dah. Adik kakok telepon mari kedai kopi. Royak apo kito boleh namo, wi gi สัมภาษณ์. Ya. Boleh kato berhubungi dengan nombor telefon, kito bagi tahu ni lah. Ya, ya. Lepah tu, boleh kato hak ore terimo tanggungjawab. Dio nok bagi tahu kepado tu. Ya, ya. Atau 18880. Hok ni. 1880. ทุกเรื่อง Boleh ทุกเรื่อง ทุกเรื่อง ทุกคำถาม มีคำตอบ มีคำตอบ Tiap-tiap soal ado jawab. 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 Hok ni. Benu kito tok lagu ni. Nok wak wi dale ภาคใต้ kito ได้มีส่วนร่วม Ya. Boleh kato hak ni kito nok gi jemput capa atau nok gi senyoh kalu ibu bapok tok sepatut tok leh jugo. Ya, ya keno sokonge daripado ibu bapok, keno poke daripado ibu bapok. Ya, ya. Sebab kalu nok gi banyok hari. Sebule. Sebule. Masalah kalu เด็กกำพร้านี่ takdok ibu bapok, wi tok nebe, tok kune, หรือว่าผู้ดูแล Jamin. Jamin. Semaso gi duk sebule tu deh. Go belanjo, go apo tu secaro mano? Allah, takdok. Kecek undang-undang tok keno bawok duit. Jadi maso nok beli takdok. Hari tu nok beli pun, kito ado ayoh doh dek ni. Kok petang kito, ayoh ado, mak kito ado, pak kito ado, cukup doh. Lepah tu segi budok pun make tu jugo gi duk dale buih tu deh. อยู่ในกลุ่ม อาจจะเป็นการดัดนิสัยที่ไม่ค่อยสวยงาม Ya, ya. Perangai tok molek budok di rumoh ni, dio aja banyok, dio aja banyok. Satu ore วินัย, caro jupo ore tuo. Make nasi. Maso keno penting, ni tempat penting. Hak terpenting sekali, waktu. Waktu, Allah. Tiap-tiap waktu. Alhamdulillah. Ya. Buku make deh. Buku make mesti kalu เข้าค่ายที่เขาใหญ่นี่ kito ambik ภัตตาคารโซเฟีย ภัตตาคารโซเฟียนี่เป็นภัตตาคารอันดับหนึ่งของประเทศไทย hok Muslim kito di Bangkok. Dio ni turut gi duk Melaka. Budok-budok gi duk เขาใหญ่ dio turut gi wak di เขาใหญ่. Budok mari duk di อพวช dio turut mari wak di อพวช. Untuk make ni? Make ni. Tigo. Boleh kato ambik ikut se hak pernah nasi kabur. Oh, dak, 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 dak lah, okey. Dak, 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 dak. Allah. Make tu maknonyo gemuk lah kalu gi. Ya, sepenuh dengan make-make ni. Tekoh duk bejale ni deh. Nok wak budok gi mano-mano ni deh. Ado keto ทางหลวงนำ Pah keto hok โรงพยาบาลพระมงกุฎนี่ พร้อม พยาบาล พร้อม อุปกรณ์ พร้อม turut tiap-tiap. Supayo nok jago keselamate. Hok ni โครงการ Boleh kato penting benar daripado bagi kerajae supayo nok beri hak masuk di dale kursus deh, remajo di tempat kito. Tak kecuali perempue dan lelaki. Ya. Lelaki pun ado, perempuan pun ado. สัดส่วนเป็นไงผู้หญิงผู้ชาย เท่ากัน เท่ากันนะ 120 ผู้ชาย ผู้หญิง 120 แล้วเราก็แบ่งอัตราส่วนgi dale limo wilayah. Boleh kato hak terlepah mari tu deh. Hak terlepah mari tu takdok lah hak kato jadi masalah di tempat mengaji atau antaro tengoh duk belajar, duk masuk kursus tu deh. Ya, ya. Takdok ado masalah. Takdok. Tak biaso. Ya. Ya. Ini bermakna kato kito mari duk, penonton yang dihormati sekalian, boleh kato kalu masuk di dale โครงการ ni atau projek yang sehati-hati untuk Selate Thai, kito nok boleh dapat te yang baik. Ya. Ya. Segi อาจารย์ boleh kato adab. Ya, ya. ความก้าวหน้า ในเรื่องของโครงการนี้ อันดับต่อไปจะเป็นยังไง ความก้าวหน้าต่อไปเนี่ย สพต. เนี่ย จะต้องรับดูแลเด็กเยาวชนนี้ทั้งหมด เพราะเราทำ MOU dengan โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ Dengan สพท. Dengan มหาลัย Fatoni. MOU bermakna kata berjanji, ye? Ya, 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 ya. พลเอก Surayud Chulanont dio jadi ประธานดำเนินการ semuo lah. Dio ลง ma MOU dengan Benuk kito ni, เมื่อ Benuk mai รุด ครั้งแรก ปี 2554. Ya. Mai ลงนาม di sini, di หอประชุม kito ni. Oh. Dengan Doktor Lutfi Japakhiya, tigo ore. Ya. Mai ลงนาม di kito. Buat berjanji, ya? Ya, ya, janji, ya. จะพัฒนาต่อยอด โครงการนี้ไม่ใช่ว่าจบแล้วจบเลย Dio hok sebanyok ke ado jugo, ado projek masuk turun mari, buat untuk dio go belanjo, habih, habih. Habih. Tak ado turut, tak ado apo kato hok masuk di dale projek nok jadi berguno, jadi faedoh. Kadang tak ado. ดอก โครงการ kito ni deh โด ทำเนียบเรียบร้อย โครงการ kito เสมือนว่า เหมือนสถาบันพัฒนาเด็กและเยาวชน มีรายละเอียดทั้งหมด และมีครอบครัว Tiap-tiap tahun ni deh, ครอบครัว hok bakok ni turun mai ziaroh budok. Budok bo naik bakok, gi ziaroh mak pak อุปถัมภ์. Jadi berhubungan ni tak putus lagi. Tak ado putus. Seolah tu ayoh yo hok nombor duo. Ha. Hok babo sendiri, cubo royak bagi tahu pado penonton yo. Bermulo babo masuk di dale. Ambo gi duduk di คลอง 2 di Pathum Thani. Ya. Tapi ambo ado ayoh sore. Kerano ibu tu yo mati doh. Ha, lepah tu anok dio tu duo ore sajo. Ha, jadi la ni duk wak hubungan lagi lah. Ha, duk halo. Pah la ni kito hata budok pak ore, sore tu gi duduk di Pathum Thani. Sehari duo ni kito duk kecek ngan dio lah. Budok kito gi duk Kampung Tulo lah, Kampung Tulo. Tapi rumoh lain-lain. Rumoh lain. Ha, tapi Kampung Tulo. Gi be gi jadi tok ime dek nu. Oh, jadi berguno lah sano. Ha ni kito duk kanok ni. Bah, lebih pado tu, budok gi ngaja bahaso Melayu dengan budok-budok dale kampung dio, dekat-dekat tu. Ya, buleh bahaso tempat te kito buleh ambik, buleh gi di sano buleh guno. Ya, bertukar. แลกเปลี่ยน เรียนรู้ แลกเปลี่ยน. Ya. Jame babo tekoh gi masuk kursus. Ado hok segi demo bersero atau beraso setuju dengan bahaso tempat te kito ni banyok? Ado. Sebab kade-kade kito gi temu ore tuo tu, duk kecek Melayu. Ya. Ore tuo di sano. Di sano. Duk kecek Melayu. Kato kan kecek Melayu tempat te kito ni. Ha, tok nenek dio asal ore Tani dulu, dio kato. Ya. Dio berakak gi sano. Ya, ya. Lebih lagi kalu kok Ayutthaya tu banyok lagi lah. Ya. Oh, tu banyok benar. Sebab itulah buleh kato penonton yang dihormati, buke kato Muslim kito, Isle kito ado di tempat wilayah, tigo wilayah ni sajo. Ya, ya, ya. Dio seluruh. Ya. Tempat seluruh tu buleh kato kalu kito buleh ado peluang, ya, มีโอกาส, buleh gi bersamo, buleh kito tahu caro-caro keduduke tu, buleh kato terlebih baik. Kito ambik segi keduduke di hok demo, keduduke di sia sano, ya, dan segi kato kito mari berbuat dengan segi ugamo hok Tulo tu deh. Ya. Ugamo Isle kito samo tu, buleh kato mace mano. Ya. Hok tu terlebih baik buleh kato peluang budok buleh dapat teh daripado projek ni. Lepah tu สบท. Pusat Pentadbir Wilayah Sepade Selate Thai bersungguh-sungguh. มีความจริงใจ bersungguh-sungguh, ya, bagaimana kato nok beri projek ni, โครงการ ni beri ado selamo-lamo. Ya. Ya. Lepah tu segi lain-lain tu, babo tengok kato upacaro kato di tempat kito ni sepatut teh jale ne mano lagi kito nok bawok caro kan, bawok kan segi aman dan damai di tempat kito ni. Jadi bagi sayo lah, yang sayo duk hata budok gi. Bilo hata budok gi tu, yo kelik mari yo buleh pengalame yang banyok. Di segi? Di segi ilmu pengetahue. Lepah tu di segi ผู้นำ. Jadi ketuo, pemimpin bagi ore. Sebab budok kito hata gi ni buleh jadi ประธาน. Hok sore tu nanti be, hok sore lagi nanti jadi ime semaye, hok sore lagi nanti บรรยาย. Pah budok di sano, dio pilih dok? Di ทางกรุงเทพเขาเลือกกลุ่มเยาวชนมาร่วม อ๋อ ครอบครัว คือที่นู่นพอไปถึงนี่ อบต. ก็ดี ชุมชนก็ดี Yo dengan pilih budok mai dok แลกเปลี่ยนเรียนรู้. Ya. Buke kato untuk di tempat kito sajo dok. Tiap-tiap gi ni, bo gi sapa di Cawak ni deh, ผู้ว่า ni buko rumoh wi budok-budok masuk rumoh ผู้ว่า. จวน ผู้ว่า tu lah. Dok rumoh biaso gi. Dok dek nu masuk จวน ผู้ว่า. Gi jupo ผู้ว่า, ผู้ว่าให้เกียรติ. Bo gi dok dale อำเภอ, tok นายอำเภอ mai jupo. Mai ziaroh. Bo nok kelik ni deh, bare mace-mace. Mok pok kirim mari, ado belako mace-mace. Naik kapa tube, penuh kapa tube. Budok holo kelik ni deh, holo gi ni gi kereto api. Bilik ชั้นนอน อย่างดี lah. รถไฟชั้นหนึ่ง. Bo kelik ni, kelik dengan kapa tube hok ทหารอากาศ di ดอนเมือง. Sebab gapo? Sebab yo ต้องการให้มีทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วม อบต. ก็ดี เทศบาลก็ดี จังหวัดก็ดี อำเภอก็ดี มีส่วนร่วมในการดูแลสนับสนุนโครงการนี้ Buleh kato banyok lagi penonton hok segi tok tahu kato projek ni ado projek baguh, projek yang baik, yang mace ni untuk nok mari ukar masalah di tepak kito. Kito keno sokong atau kenapo ke, jadi hok mano segi kato kito nok bawok kan anok-anok kito di rumoh, anok cucu di rumoh atau di kapong-kapong tepate kito, kirim kepado Tok Nebe atau pemimpin kapong, pemimpin segi ugamo hok tahu doh atau tok tahu lagi tu pakak-pakak mari sokong ni. Sebabnyo projek ni buleh kato kito nok bawokkan segi aman damai sekare dok, tetapi segi kemajue kok lain pun ado jugo. Ya, segi kato dio nok bawok diri daripado adik-adik remajo sak ni untuk diri pun ado jugo. Ya, ya. เรื่องของการพัฒนาอาชีพคุณภาพชีวิตของตัวเองก็ ado jugo. Kato segi. Ado, ado. แล้วเด็กที่จบมาเนี่ย กิโตมีทุนการศึกษาให้ มูลนิธิเนี่ย โครงการสานใจไทยสู่ใจใต้นี่ เด็กไหนที่ยากจนเรียนดี นิสัยดี เราก็จะให้ทุน Ado hubung อโด อโด นะ ถ้าเรียนระดับมหาลัยนี่เราให้ปีละ 10,000 โอ้ ระดับมัธยมนี่เรา 8,000 จนจบระดับไหน ครับ ปีต่อปีฮะ โครงการปีต่อปี ถ้าเรียนอยู่ เรียนเฉพาะในประเทศไทยนะ ต่างประเทศเราไม่ให้ เรียนเฉพาะในประเทศไทย Kiro ต่างประเทศ ko kung จะ buleh kato hubung daripado negaro hok di tepak-tepak tu pulok sekali lagi. Buleh kato ยังมีโอกาส ยังมีโอกาส สำหรับทุนการศึกษา Ya. Baik, sekali lagi kito mitok berhenti sementaro dulu supayo kito nok mari sambung di dale pusinge yang terakhir kito ni. Jadi baik doh benar penonton, jange tinggal gi ke mano deh. Sekejak sajo mari jupo di dale ruange Kedai Kopi Beno. Atau Kedai Kopi Datuk Noh kito hari ni. Ya, okey. เวลานี้คนร้ายก่อเหตุ เจ้าหน้าที่จับกุมได้ ชาวบ้านเราพร้อมแจ้งตำรวจ ทหาร และกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน วันนี้ญาติพี่น้องอยู่ไกลๆ กลับมาเยี่ยมเรามากขึ้น ไม่กลัวแล้ว เมื่อก่อนปิดบ้านและรีบเข้านอน แต่เดี๋ยวนี้ปิดดึกได้แล้ว กล้ามานั่งคุยกันหน้าบ้านเหมือนเดิม เพราะไม่กลัวอะไรแล้ว ชายแดนใต้ของเราวันนี้ดีขึ้นแล้ว Ya, sekali lagi penonton yang dihormati sekalian, masuk pusinge yang terakhir kito di dale ruange Kedai Kopi Datuk Noh. Nah, hari ni. Lepah tu ado sikit lagi ni maso kito buleh kato kito bagi tahu kepado penonton yang kito nok dengar carokan babo kito daripado pengalame ajok dio bermulo gi duk di sano, sia sano, apo kan segi kato dapate daripado tepak-tepak kursus bermulo, perasae babo, atau buleh tepak mano kato baso setuju daripado babo, buleh bawok kelik mari di tepak kito. Ya, alhamdulillah. Jadi sebelum daripado sayo nok masuk dale โครงการ ni, duk bunyi doh. Duk bunyi duk kecek สานใจไทย. Lepah tu duk tengok budok-budok hok gi โครงการ duk paka beg supo belako. Bilo kito gi keda gi mano napok, budok gapo ni? โครงการ gapo? Jadi beraso nok gi bagi kito. Jadi satu uniform. Yo, yo. Jadi budok ni hok ore bagi ke, ado beg, ado baju. Yo paka somo bilo gi mano. Lepah kito tengok, apo namo? ภูมิใจ Oh, ภูมิใจ dale maso dio gi tu budok yo jago. Beg ni ado somo. Ambo pikir raso nok gi. Ajok dio mulo-mulo. Mulo-mulo. Mako daripado situlah babo tepak duk ngaji, babo mang ni, yo pilih ambo gi. Maso tu kito gi lape ore. Alhamdulillah. Ha, kito paka uniform pondok kito ni, ชุด putih gi kito paka gi. Mako hari mulo-mulo tu, yo pelajar hok gi rama-rama, yo rama. Budok-budok sekoloh. Ya, bilo tengok kito, oh, panggil babo doh. Maso tu panggil babo doh. Kato, ah, jolo lah kito. Maso tu duk panggil babo. Tapi beraso banggo, beraso Iyolah. Mugo kito paka bahaso ni, kito tok tinggal. Jadi piyoh ni ado sokmo ni เอกลักษณ์ hok pondok. Jange tinggal. Budok-budok hok gi pun, kalu gi atah namo pondok, jange tinggal samo sekali. Tinggal, tok tinggal. Oh, jange tinggal. Kalu hok sekoloh yo lain hal. Paka disiplin caro dio. Tapi hok kito pondok ni, pasal เอกลักษณ์ hok kito ni. Pondok pasal lagu ni lah, ชุด kito. Dan maso kito gi tu, Allah, buleh pengalame banyok. Gi di Chonburi, gi mano. Hok tepak kito bulehnyo, mulo-mulo kito tubik kecek depe ore. Kito gi kawase Masjid Nurul Mubin. Maso tu buke di masjid. di โบสถ์ Kristian. Kristian. Yo gi ziaroh di โบสถ์ Kristian, gi masjid. Kerano ชุมชน situ tu ado banyok macam-macam. Banyok ugamo. Ugamo, yo. Ugamo Kristian pun ado, Islam pun ado. Jadi, ore situ tak ado baloh gi mari. Duk sekali, tak ado masaloh. Ambik pakak teh semuo. Pakak teh. Bilo ore Islam ado กิจกรรม, dio mari wak sokonge. Ha, jadi ado hubunge belako puok dio. Kito maso tu gi duk kecek tu kok, dio mai jepuk suruh gi กล่าวคำขอบคุณ. Oh, maso tu lah, mulo start daripado situ lah, hamo ingak lagi maso hamo kecek. Ya. Dan tue โบสถ์ Kristian tu dio ore betino. Hamo naik kecek depe. Lepah pado tu gok, mari sokmo lah. Ha, kecek di ปทุมธานี dan sebagainyo. Ya. Ini pengalame yang paling banyok sekali, buleh. Satunyo maso kito duk di ครอบครัวอุปถัมภ์. ครอบครัวอุปถัมภ์ dio ayoh kito ni atah kijo, dio kijo gapo. Kalu dio kijo jenih biaso jua, kito tulung jua. Dio kijo jenih biaso wak padi, wak padi. Supo ikut อยุธยา banyok wak padi. Budok-budok dio wak padi. Kalu segi supo dok royak contoh sakni, kalu ครอบครัวอุปถัมภ์ tepak-tepak kito gi tupe tu deh, ibu bapok yang keduo. Ya. Kalu kede kato dio buat menego, kito buleh pengalame di sini. Pengalame nego. Dah dio buke suruh kito sajo. Dio aja pulo. Ha, keno aja. Aja ni wak lagu ni, lagu ni. Kalu mok dio wak tepung, dio aja ni wak tepung biaso ni, biaso ni, biaso ni. Ni segi วิชาชีพ kito buleh daripado โครงการ. Yo buleh kato ajak dio gi tu buleh dapat teh, dapat teh, dapat teh. Yo, buleh banyok. Banyok. Pah kito jenih ponok kito gi gak demo halo jadi tok ime, nanti beh. Ha, tu duk pesok umur lah kito nyo. Ha, ni di segi ugamo tu demo pakai halo selalu doh. Ya. Ya, hak sungguhnyo pegenge daripado di tepak-tepak lain dio, tepak teh lain dio pegenge kato di selate Thai kito ni, kalu segi ugamo tu bijok. Dio laksano bijok, ya, kalu buleh jadi pemimpin caro ugamo nok mengaji. Nok mengaji sekoloh ponok keno pilih mari di selate Thai ni. Sebab asal ปัตตานี. Ya, asal ปัตตานี ni. Ya, mari di segi situ. พัดในมุมมองของอาจารย์ว่าเราเรื่องของการที่เราไปอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ สิ่งที่ผ่านมานั้นได้รับการกล่าวขานจากผู้ที่อุปถัมภ์ พ่อบุญธรรมแม่บุญธรรม ในส่วน คือครอบครัวอุปถัมภ์นี่นะ ยอมาดู อิคลาส อยากจะมาช่วยงานจังหวัดชายแดนภาคใต้ มีใจอยู่แล้ว แล้วฐานะไม่ได้รวยมาก เราให้มีอาชีพ เช่นที่ประเวศ เขตประเวศเนี่ย มีช่างเจียระไนเพชรพลอย แหละ ยอนี่แหละ วันก่อนที่มาแสดงก็มี ยอก็เอาเด็กเราไป พอเด็กไปปั๊บ เด็กไปอยู่อาทิตย์เดียวนี่สามารถทำเพชรพลอย เจียเพชรพลอยได้ พอกลับมาถ้าใครสนใจจะมาเปิดอาชีพตัวเองเนี่ย ยอก็ให้ทุนมา มาซื้ออุปกรณ์อะไร ลงทุนสัก 10,000 20,000 โดยชุมชนในเขตประเวศของกรุงเทพมหานครเนี่ย ยอจะมีกองทุนอยู่ ให้สำหรับเด็กที่สนใจ แล้วยอก็จะเอาเพชรพลอยจากพม่านี่ส่งมาให้เด็ก แล้วก็มาเจียขาย ไอ้นั่นมิติที่หนึ่ง มิติที่สองเนี่ย budak gi duk di Bangkok juga ไปทำ เขาเรียกอะไรอะ โยเกิร์ต ครอบครัวเขาทำโยเกิร์ตขายอยู่ แล้วเด็กก็ไปเรียนรู้โยเกิร์ต แต่เด็กไม่ได้กลับมาทำเอง เรียนรู้และเข้าใจสามารถทำเองได้ Wak kelek mai aja mok dio di นาทวีเนี่ย aja mok pah dio wi ทุน มา 4,000 บาทเอง ลงทุนมาซื้อหม้อซื้ออะไรทำ แล้วก็มาขายอยู่ตลาด Tu modal bermula. 4,000. Mak pok dio dek nu, mak pok dek nu wi modal. Wi modal, wi modal, kelek wi modal doh. Sebab gapo? Sebab อุปกรณ์ ni dio beli Bangkok, alat-alat, hata mari wi. Pah duk menego lah ni mok dio, mok budok nego di นาทวี ได้ความรู้จากลูกมาต่อยอดให้กับแม่อีกทีหนึ่ง นี่ครับ Buleh kato dapak teh, buleh kato dapak sajo, มีแต่ ได้ ได้ ได้. Ya, tu bermakna kato kito nasib baik masuk di dale projek โครงการ Sehati-hati, ya, hubunge sehati-hati untuk Selate Thai. Ya. Ni pengalame yang paling banyok. Lepah tu sayo sendiri pun lepah daripado โครงการ tu deh. Maso tu duk ngaji lagi. Ya. Lepah ado ngaji lebih kure. Lepah tu gak 3 tahun lepah pado ni tu, jadi demo ambik wak natu lah. Oh, laku lah. Laku, laku, laku. Ni kelek mi laku rumoh. Hok di นครนายก nu. Oh. Akik ai tu hidup นครนายก. Tok kelek. Ado doh. Ado. Oh. Gi ni kecek sia pelek. Bermakna di kito sini lah. Ya, ya, ya. Gi jupo. แต่ ไม่ใช่ไปอยู่กับครอบครัวนะ ครอบครัวไหนมีลูกชายเราให้ผู้ชายไปอยู่ด้วย ครอบครัวไหนมีผู้หญิงเราให้ลูกผู้หญิงไปอยู่ด้วย Tapi budok ponok kito gi duk dek nu, dio napok meh pah. Baso pesero. Baso pesero. ยกลูกให้กับเยาวชนของเรา Hak babo tanyo sungguh. Ya. Teka ado kursus ado, pisoh nok akak wi ke babo. Zame tu ado ko dok? Maso tu tak ado. Tak ado lagi. Tak ado lagi. Bah, tak ado pikir apo. Dok, sayo tak ado pikir. Maso tu duk ngaji, duk gilo kepado ngaji lagi. Duk gilo ngaji. Tapi la ni alhamdulillah lah, buleh mai duduk di Pondok Darus Solihin, di kawase Pulau Kapah ni, jale nok gi Amanau tu. Jadi la ni perenti hok kito ado 500 lebih. Lepah tu gak pelajar, supo royak sani 80 ore hok laki-laki. Jadi hok duk khak la ni nyo tepak duduk. Ni sehari duo ni banyok ore nok ata budok mari. Pah kito jawab pe tak ado tepak. Pondok tu. Jadi satu masalah. Satu masalah. Perenti tu luah lagi. Dan kito buat plan doh bele-bele. Yang pondok kito ni nok jale pado maso depe. Jadi alhamdulillah sekali la ni tu, pelajar kito di kawase keluar ni tu, demo masjid-masjid kawase pakat mitok baco khutboh. Kito hata. Minggu maring duo ore, tigo ore. Ya. Kito ado nak minggu. Ni minggu hari Jumaat ni. Khutboh Jumaat dio. Khutboh Jumaat. Khutboh rayo samo telah doh. Khutboh rayo, bule poso, terawih semo ado. Terawih kito hata tahun baru ni duo ore. Ado Malaysia sore, lepah tu dale kawase Naro tu sore. Ha, sekali la ni alhamdulillah lah. Ha, jadi pelajar-pelajar kito tu buleh, sebab setiap male Ahad kito belajar. Kito full dale pondok ni. Budok belajar ceramoh, belajar baco khutboh. Bilo dio belajar doh, ha, hok ni napok buleh, kito hata lagi. Hata lagi, hata lagi. Dan khutboh tu kito buat sendiri. Kito tak baco lain, hok kito buat sendiri. Kito karang sendiri. Ya. Buke kato khutboh sebanyok ke tu mari duk ado surat sebuah tu kan? Duk balik surat tu lah, berapo kali pun hok tu lah, ya. Kito baco tengok keadae. Ya. Ha, kalu tepak ni napok pasal ni kito ambik khutboh hok ni. Hok bekah kito buat doh. Hok besar sekalinyo เรื่องยาเสพติด. Ha, ni kito ni, budok baco ni. Tapi tok leh kuat sangat. Ya. ยาเสพติด ni. Sebab apo? Sebab นายทุน นายทุน dio. Iyolah. Ha, tu keno pehe lah. Ya. Hok ni deh. Hok ni ambo ni duk pikir denga benuk kito ni. Nok wak lagu mano? ให้องค์ความรู้ denga เด็กเยาวชนเราที่อยู่ปอนอนี่ กำลังจะจัดโครงการอบรมต่อยอด ให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย denga เด็กสถาบันปอนอทั้งหมด ให้มาความรู้กฎหมายเรื่องยาเสพติด กฎหมายเรื่องจราจร กฎหมายเรื่องที่ดิน กฎหมายบ้านเมืองที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของมุสลิมเรา เพื่อที่ให้บาบอเนี่ยได้รู้ และไปเอาไปผนวกกันกับซูเราะห์ต่างๆ เพื่อที่จะไปบรรยายอ่านคุตุบะห์ในแต่ละวันศุกร์วันศุกร์ ตอนนี้เหมือนบาบอเนี่ย บาบอรู้เฉพาะหลักการของอิสลาม ใช่ ใช่ แล้วก็รู้ของกฎหมายพื้นๆ เรื่องยาเสพติดไม่ดีแค่นั้น แต่มารู้ในรายละเอียดของข้อกฎหมาย ซึ่งเราจะทำความร่วมมือระหว่าง สปต. สานใจไทยสู่ใจใต้ กับสำนักงานศาลยุติธรรมที่กรุงเทพฯ นี่เราจะทำกันสามหน่วยเครือข่ายอย่างนี้ จะเชิญ Buleh kato hubunge hok babo tu segi buat kerjo untuk supayo kito nok bangun ni di tepak kito ni deh. Ya. Ha, mano jadi masalah. Masalah lagi hok lepah doh kito tak pikir pun. Ha, ya. Ake date ni, ya, kito keno ต้องไปคิดว่า ข้างหน้านี้ เราจะทำอะไรกับสังคม Segi babo kato ado cadange apo โครงการ ที่ คาดหวัง atau kito terletok kato kito nok buat ake date lebih berjayo. Ya. Jadi ambo ni maso kito la ni, tak ado pikir lah, pikir nok dakwah semato. Pikir nok dakwah. Kito hata budok gi, budok ado pengalame. Kelik mari, budok hok ni ni. Kito tak soh duduk sajo noh. Kito cede doh bele-bele. Budok ni keno tubik baco khutboh. Ado setengoh keno jadi tok ime semaye. Jadi salah satu daripado kito nok dakwah ore-ore mudo hok duk kampung lagi. Ya, ya, betul. Bilo dio tengok pelajar kito, neh, ngan budok umur setaro ni buleh duk naik baco khutboh doh. Jadi ore tuo anok dio pulo pakak menarik. Kito tak gi padoh demo masuk pondok. Tapi kito wi hok ni. Hok ni. Kito nok ambik perasae yang bersero. Ya, yang bersero kenapo ke ความรู้สึกที่ลึกซึ้งที่ดีต่อ เกิดความสำนึก ใช่ ตัวนี้สำคัญมาก สำคัญมาก สำนึก kato ore kito, ore Isle kito, keduduke, วิถีชีวิตที่ถูกต้อง hok yang keno buat mace mano. Mace gini. Buleh kato mari di segi ibu bapo keno sokonge jugo, buke kato untuk di budok sekaro keno. Ya. Kalu budok nok jeluh, nok gi jale ni tak mudah. Mari daripado segi ibu bapo jugo. Ado. Buke kato duk handah atah anok sekaro dok. Dio mari daripado ibu bapo. Ya, ya, sokonge. Kito nok betuk anok cucu kito secaro mano nok beri jadi buleh berguno. Ya. Ya, di dale masyarakat di kampung tu atau di dale negaro atau segi di rumoh tanggo, make tu jugo. Ya. Ya. Segi Acan buleh kato nok kirim kepado penonton yang dihormati sekalie, ya, duk ikuti ruange kito, jadi paedoh tamboh lagi. Ya. Ha, segi mano ya? Ya, ya. Adik kakok kito deh, lalu ado anok deh, dale 15 tahun sapa 18 tahun. Hok duk ngaji lah, ngaji mano ikut lah. Tok coli. Tok coli. Nah, kalu misal kalu nok masuk dale โครงการ สานใจไทย สู่ใจใต้ ni deh, telefon mari di 1880. Royak tu. 18800, betul. Ha, 18 80. Ha, deh. Pah telefon mari royak kato สนใจอยากจะเข้าร่วม Bo kito ประกาศรับสมัคร ให้สมัคร pah kito mari สัมภาษณ์ Ya. Pah tu buleh tanyo kato deh. Tanyo kato bilo ke nok buko. Ha, ya, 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 buleh. Pah tu yo nok berjanji pulok. Kalu dio tok buleh jawab daripado hari tu, yo nok berjanji kato yo nok telefon kelik. Telefon kelik. Ha. Setahun ni dah duo run. Kito wak gi sebule. Serun ni sebule. 30 hari. Sebab gapo, kalu katok deh, dale เดือนตุลาคม ni, summer, summer เดือนเมษา อีก run. Deh, kito ado wak. Tapi lo ni budok banyok nok masuk. Kito กำลังหาโอกาสที่ว่า nok wak wi tamboh serun lagi. พลเอกเปรม ni duk pese sangat, wak wi banyok, wi budok. Tapi itulah, yo เกี่ยวข้อง denge budok duk ngaji. Payoh sikit tu. Ni buleh duo run. Ya, ya. Sebabnyo mengaji lo ni ado kado dio dah sambung denge berhubung keno ต้องเข้าไปศึกษาต่อ ขั้นหัวเลี้ยว หัวต่อ ใช่ ใช่ juga. Sebab gapo? Sebab yo เรียนมัธยมปลาย Yo เพื่อที่ว่าจบ บางทีพอเข้าหลักสูตร เข้าโครงการปั๊บ จบมาก็ต่อมหาลัย เนี่ยเป็นการสร้างโอกาส โอกาส เหมือนที่ผมบอกเด็กนราธิวาส ถ้า yo ไม่ไปโครงการเนี้ย yo ก็เรียนมหาลัยราชภัฏยะลาเท่านั้น เพราะ yo มองภาพไม่ออก แต่พอไปที่นู่นปั๊บ dio gi jupo denge mok pok dio, อุปถัมภ์ dio ni, dio แนะนำ gi สมัคร kali nge anok yo. Tapi anok yo tok leh. Dio budok Menaro kito ni buleh. Oh. Bo mengaji dah เกียรตินิยมอันดับ Hata mengaji di MAO pulok, ปริญญาโท MAO Hatyai ni. Cop pap lo ni dio duk aja di, ngaja di มหาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ Aja apo dio? Ngaja นักศึกษาแพทย์ Sebab apo? Sebab yo cop สาขาวิทยาศาสตร์ Nok bagi tahu kato otok ore kito di sini, buke kato tok cerdik nok lawe ore di tempat lain dok. Dio duk di โอกาส, duk di peluang. Ha, ya, ya, ni สำคัญมาก Dio sapa maso, sapa peluang, alhamdulillah. Kito buleh kato segi cerdik pelajare di dale segi pikire pun, ya, buleh kato lawe, buke kito nok gi belawe tu dok, tapi tok haloh kepado di tempat lain lah. Ya, ya, tempat lain. Pah tu maso pun tok banyok doh, Babo. Ya, ya. Sikit lagi Babo nok pese kepado, buke kato nok bagi pikir kepado ibu bapo lain hok ado anok-kanok lagi tok buleh berguno atau jadi masalah tu, nok uka masalah segi kenapo ke Babo, daripado Babo. Ya. Jadi pihok sayonyo, kenapo kenyo, takdok ado jale yang lain, kito nok uka anok kito yang duk selerok, yang duk jadi tok tahu kok mano, takdok jale lain melainke jale ugamo. Jale ugamo. Mako ugamo ni salah satu daripadonyo ngaji ponok. Nah, jadi tempat sayo ni pun ado peluang yang paling luah lagi, buleh kalu raso nok gi. Kerano kito ni sebelum daripado kito nok hata budok gi สานใจไทย ni, gi โครงการ ni, kito อบรม dulu. Kito kursus ponok kito dulu. Lebih lagi kalu lo ni dale kawase Naro, ore hok nok gi tu keno kursus nge kito dulu. Sebab kito ado pengalame yang paling besar. Kito buleh royak caro ni duk gini, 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 gini. Kelik mari tu keno kursus pulok. Apo yang hok yo dapak tu, nah, buleh yo guno. Jange duk kelik sajo, malah ngaja tu tok sir. Ha, ni matlamat yang kito. Dan ponok kito lo ni alhamdulillah. Jadi bulehlah kalu ibu bapo kito untuk apo ni, beraso setuju hati nok hata mari, dan kito ado ponok kito ni kito wak หลักสูตร lagu ni. Lagu mano? Ore hok mai duduk di ponok Darus Solihin Pulau Kapah ni, kalu tok pana baco khutboh, tok pana jadi ime semaye, buke duk ponok kito. Makno kato kalu tubik, ponok mano ni? Ponok Pulau Kapah. Pana baco khutboh? Dok. Buke, buke. Buke, buke. Buke. วิสัยทัศน์ lah ni. Ni, วิสัยทัศน์. วิสัยทัศน์ kito. Jadi makno kalu tubik sini, kito duk ผลิต budok ni jadi lagu ni. Untuk ore kapung buleh tupe. Untuk ore kapung. Kalu nok jadi tok ime, nah, dok baco khutboh, mai ponok ni. Ha, kalu misal kalu nok ngaji hubung lagi, ponok lain. Ponok lain, ilmu banyok lagi. Ilmu banyok lagi. Kalu kede jupok denge pelajar-pelajar atau budok-budok, ya, adik duk ngaji di mano? Di Pulau Kapah. Ha? Kalu kito baco khutboh, tok buleh. Kato buke. Buke. Sejati dok. Buke, buke. Yo garanti dio. Ni, ni. Bagus. Ni ponok kito. Ya. Ni bermakna kato kito terletok di, apo ni, di segi budok dapat daripado Pondok Pulau Kapah, Babo sakni tu. Bermakna kato penting. Penting, supayo nok bawok bagi binonge denge di dale masyarakat kito buleh berguno. Yo. Lepah tu, saye sangat itu ruange kito. Hari ni buleh kato dapat faedoh banyok kepado penutung yang dihormati sekalie. Pah kalu nok berhubung denge Acan sendiri segi kato สอบต, pun baik tu deh. Buke kato 1880 jok. Segi บัณฑิต อาสา. Di บัณฑิต อาสา สอบต. Yo, tiap-tiap kapung lah. Tiap-tiap kapung dio ado, tiap-tiap kapung. Buleh bagi tahu kepado segi บัณฑิต อาสา, kato kito setuju di dale ruange ni nok buat mace mano, wi บัณฑิต อาสา dio berhubung denge สอบต yang seterus buleh jugo. Tapi wi mudoh deh, tok keno bayar duit deh. 1880. 1880. Mudoh. Buleh denga denge sendiri. Semuo, yo. Pah dio nok royak kato nok kecek kat dio, misal kalu nok kecek nge kito, royak nombor telefon kito, telefon kelik. Buleh. Yo. Segi sokonge daripado Setiausaha Agung sendiri, Datuk Phanu Uthairath. Dio bersungguh-sungguh lah di sini kato, segi ketulunge di dale projek โครงการ ini, tok sio-sio sajo. Tok sio-sio sajo. Dio nok beri jadi berguno di dale masyarakat dan nok bawok carokan dapat teh di dale projek setiap-tiap giat teh. Dio tiap-tiap giat teh diletok di dale projek ni beri jadi berguno di dale masyarakat luah samo yo. Okey. Lepah tu, babo habih doh maso. Yo. Buleh kato, terimo kasih kepado babo kito di Pondok Pulau Kapas. Daerah Merang. Merang. Wilayah Narathiwat. Kalu ado masalah nok berhubung denge babo, babo ado telefon nok bagi? Ado, ado. Yo, buleh bagi tahu sikit kepado penutung. Buleh. Nombor telefonnyo 085 628 1144. Yo, tengok sini deh. Yo, buleh kato nok berhubung, nok tanyo soal atau tamboh pado kito mari menyaksi tengok di dale ruange kito Kedai Kopi Datuk Nuh pado hari ni. Yo. Baik. Kito tiap-tiap kali, tiap-tiap minggu kito ado bare patut tahu kepado penutung yang dihormati sekalian tiap-tiap segi lah di dale ruange kito Kedai Kopi Datuk Nuh. Yo. Kali ni kito buleh kato terimo kasih kepado penutung yang dihormati sekalian, ado ikuti samo di dale ruange kito ajak di bermulo hinggo sapa yang terakhir hari ni. Terimo kasih kepado babo. Yo, terimo kasih kepado acan kito samo jugo. Lain kali ado ketiko, ado satu maso kito buleh mari berjupo lain kali, buleh kato samo lagi yo. Terimo kasih sekali lagi kepado babo yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jazakallah. Jazakallah. Yo, terimo kasih kepado penutung yang dihormati sekali lagi. Denge akhir kato, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. ขอเชิญร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลจากทาง สอบต. ในรายการ เลขาธิการ สอบต. รายงานประชาชน รับชมได้ทุกวันศุกร์เวลา 10 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกา 30 นาที หลังจากจบรายการแล้ว ส่งหัวข้อที่ท่านสนใจจากการรับชมรายการ เลขาธิการ สอบต. รายงานประชาชน แล้วส่งมาที่ พิมพ์ SBPAC เว้นวรรค ตามด้วยหัวข้อที่ท่านสนใจ ส่งมาที่หมายเลข 4554500 หรือโทรไปแจ้งได้ที่สายด่วน สอบต. 1880 ฟรีไม่มีค่าบริการ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในแต่ละสัปดาห์หลังจากจบรายการ